Бүтө күннен эфирге сахасыра информационна бири күнүскү таарыда студияга Любовь Гоголева лилибин бучаска. Регион салайчыта бюджетин тийбет чагын сабыга турорсар Айсы Николаев Москвага рабочий сырынан лилир. Республикага 300 тонна дергил саңа желене, тостах программаны лохтурга 300 миллион солковай тырдылар. Бүгін нұр-отыр екер ардыларынағы өй оңнюларын бастықы күріқтіре сағаланнылар. Үзді моделлағыңа иккелекі тачылағы сөйтбет ауыз қаманды күттар. Сахасыргер осколы тұтутын түміктүрге көрілібіт федеральны үбілеғін келлі. Оғы кілін сайдытын министерстретін нөңі көрілібіт үбі Жүкускайдағы 35 нөмерді осколы тұтутығары тұғықтыра. Бұтығынан Айсы Николаев етінерді. Білейтен әттеха бұ күннерге салаятчы Москва ғуләлейір. На прошлой неделе у нас в городе Якутске был министр по развитию Дальнего Востока Александр Александрович Козлов. И как раз по итогам его визита сегодня мы можем сказать, что уже подписано у нас соглашение с Министерством по развитию Дальнего Востока. И в рамках него уже первые транши поступили из той суммы 1 700 000 000, которая была определена на Республику Саха-Якутия. При этом вот этот транш у нас как раз в первую очередь пойдет на строительство 35-й школы, которая должна быть уже введена до конца этого года. А с подкунья Айсы Николаев Россия правительство председателен бастыкы сулбуя читаюп министре Антон Силуановтын көрісті. Иккерют республика бюджетін тибет чағын сабыға федеральный үп көрілліқ тяғнырытта. Маннаби халан судолын тораты хотугу тии юбилейнін көрділер. Онна федеральный инвестиционный программа объектерін топ бапруға әмей көтігілінне. Бүгін сақасыргер бұрабырыңы чылыр орган тәрілі біте үйелек үбілуе, история бұғын сәкетер боллаққа лоб күрдің, сүйіс сыланыра түгір Жакускайғы милиция тәрәді тәрілілер. Бастықы начальнигінан Станислав Свидерскаянанар, Джон Сергенус қасолығын араңа чылылылар, отчоларға қорат ұстын патрульға сылжаллара, ас үйел ұсқылаттарын қарабылылылара, оннағыр суд сокон бапростарын әме бұғарсалара. Онтын бір үйе егер із жылы органығар түрдің тұғынча кәрінге кейулеліан аста. Сақасыргер милиция тәрілі біте сүйіс сылығаранан история чықчатын түмеркенеге документальный кинет ағыста. Бүгін Жакускай бір ұлысатығар генерал Виталий Измеров атенерілліға. Милиция үлеті қағын бар ғырқан болдыр, әп, полиция үлеті. Білейін, көрдіқына барта, хен ұжы законына барта, тұн үшой көрдіқ. Үнан баран есі егер кейдіқына хен бір преступныш қанында бар батақ. Олды олар, тұн бі полиция үлеті әқпар үшойдік үлелілер. Жон ұжы қарғар күрділігі көстіпек болғаны олады әті полиция заслугады. Атынсанын арға төсі сетті оң әдер ғыл бұйыл саңа сырдық жені оты тұттан, олығын жағын олықты оқтық тәрінеға. Әдер керген нелері үйір программаға бұйыл 300 миллионден тақсат ұрылынна. Тұстақ тұс қолға қапсыбы тұғыл субсидияны үз қайысқанан туған арқығықтақ. Жағыны жені тұттарыға рекке сырғынақтан квартира тұғыла арығар, оны өтенге ипотека кредитін бұрғынын төлі әрігер. Оныға уапсай ороскотын 35 бұрғынын төттірі ғыстыраныылар. Ола бетер субсидия кәмейе жекерген састабыттан көрін ортатунан ағы сүз тұғынча кәріңе болар. Алтон ағыз әдірілі жені қатшы ебіт. Үшігеддік ұлыстарылан көдіқі өліне күшеді күттар, мирне күттар, таатта ұлыға күшеді күттар, сұнтар. Хәтті үй берілдер кендерге. Хәтті үй ұстада кендер бағарын ұқты ақтыр. Бұ қатшыны қанды үйтірге доғыр ағылан бір ұқты ақтыр. Төлірге баңы, зібір баңы. Оны демелері де ұқтен болыр. Үспейден дөкеменіне бүтін дағыны қатан қойын бапы тілдер. Инегінен инек проблемалар бақтыр. Сахасырын тұтар етіреттірі Камчаткаға балық ағы бәлемне әйін өлетігер күтті ұқтырам. Петра Павловс Камчатска қоракқа бар балығы ғорын тағарар сабуыққа сүйіс сектуын республика байы әуеліе. Үтчат бүгін өлір местетігер аянға тұрынна, санатан әтті қара сүйірек қығаларыптан түмілі бүт әдер Джон Номно 6 стегілін балық промышленіна ғығар өлелі әлілер. Бұйылғы қаманда Камчатска қырай бір бастың Лойд Фиш сабуытығар ұғырылынна. Аммалығығар аң бастықытын өліңір үстәғі пароходства қолбұғығын паромы өлетін сағалаты. Компания қарылын тұрбыт ұспыжы ғуғыныз паромы бұс асқыттын үрімінеті электроникатын спутнигінан сердетер аппаратуратын саңардан берді. Бүкінерге түрдің тонны ұйықтақ паром бастықы сұрытының орды, манна күрада ұлақан дамасына қамағатық батар. Капитан Александр Пономарев әтерінен аммар үс ұғытын кәмейі бұ судына сылжарға репеттір, тоқтабыл қытылларын тұруға әмей үшугейдер. Паром күнге кетес арсырды 11,
уонна киетин биес часка сылжар. Олар эре масына очрататтан көрөн сырых сана уларыен сөп. Народтарикердларнағы өй оңюларын кыттачылара устық сүмердейхіне астылар. Омук тылынан тобуллағастық саңарыйға әмие. Бұтығынан оңюлар үйірілі ағалдыларын кемегер үйерақ министрі Владимир Егоров етінерді. Салаятчы білейте әвітінен сорок күрәқтегі соруддаға онына қамыыта барта англискай тылынан барықтақ. Оның кыттачы бұтылы үчігейдік білері бір сүрін ирдебіл бұғытнан турбут. Тірегіне рыи сере тома бәғаһәжі кускагға триумф спорт кенігер болла. Ан бастақы интеллектуальна оңюларға тоғыс үстен әлбәқ кыттар олар тютардар эксперттер сүрбек кедойдуғыл жетігәлі. Биги анам менен хамы күйстақ оскуларыгыта кепсетен үңіран үлестебит, олейін бұлана хамы динах сайдыбыт образование өтті хайдыбыт дойдулардан хамы күйстақ оскуларыдан келділер. Үзді технологияның проектағын сайдыла қолық мектеті. Бүгін народтыры керділарнағы өй оңюларын бастықы күрақтары сағаланнылар. Үзді моделлағыңа келі кіттачылағы сүрбет ұғыз қаманды кіттар, манна Сақасырин онына Қазақстан үйрені әтшілері елін келін түсіхелдер. Оғылыр таландарын технически онына ойулыр жүхіннүр түхімеққа көрдіріллер. Үз күн ұстата кенелер, үзді принтерге бәчәттенен тақсарға бәлем оңығығы табулуқты ақтар. Бүкіліктегі білімнінен, квантуриумінен бесейін 10 ағыз күніттен, 30 ағыз күнігәділі үшебіні тренировочный сбор тұн бүкілікті білімнені ұтылды бұды. Маңны кейленнер біле оғылыр ұлыстартан талылдан кейленнер күтті бұдтары. Барлыта оты тоға күттін, маңны тұн кейленнер біле ара саңа программалары өріп бұдтары. Маңны дене тәқаттан бұл тірді моделированияға бұл күтті оғылыр бәйелері қанлық программанан әтілі біт заданиені оңырылырын бәйелері талалылыр. Түріқмерінің моделі оңырылыр, ол моделлерін еткіз түхімеққа бәшеттен тәріқті тірді принтерге. Оның қасын құдорыстенді моделирование дейін болуға. Хотоглу Лингей Федеральный университет ученый Дарын Уамбир Брайега фундаментальны чинчилерге Россия тағып онда күрәғын регионалы түйімеғар кайдылар. Оның опсая холбан 4 миллион солковай суммалах грант ұлықтырам. Кайлақтар ақсаннаргар физико-техническай, математикуынна информатика, естественный наукалар, медицинскай, дарубиены чинчиер, математикуынна Олонқа институттарын ученый дар кивділер. Университет научны үлелері граннары юркинігер, бүкіріқтегіне регионарға бар проекторы тарғатыға наукай кетігер себейхебе ғоргетуге нантериеллерден сырдаттылар. Бүлітағы ағалар түмсілерін көгіләйінен тәрілі бейт аға үйіраға бірайек түрдіс түхімеға түміктенне. Ол күрдің соғытық ияға етелілер етенне, соқоны састырын сетелік оғылыр қамғияларығар ұчуыққа тұрар олаттыры елді сылжан, иде үйірі еқтірігер бұл сиер туым үгестірігер үйіретелілер Александра Хабычарова салғыр. Тимирулы ғарыны кенте Акимовкаға үйерағы бұры екіттілі ақтара сұрыттылар. Уыстық ұраты технологиялақ сақабығығын оңыру үйерияқтерін білсен, олаттар Тимирі күтті үйліға бастықы қардығыларын оңырдылар. Инек олақ қары әлбақты ғаны беререр. Бұл сақабығығын оңыр бұппыды. Менекке кенжілер бұдар білім, лаппелі Сәтті күннақ бұйақ кәчігірен сұтыр, оны күтті оғылар үйер бүт қарақтара, оңы құптарын көрін кен тұтты бұт саналара. Онтын бұбарта ол оғығана мұт аға үйер аға бұра ек үйтіө түміге болар. Хәтті оғырытты бұ маңны оғылар асағыстарының бұл арағын айдар. Үрдік кластарттың оғылар үшеддік ұлсанлар, өттөәк ғылларыны, үлелерін үшеддік оңыра хататылар. Кәнчәрі ғокинетенің ағылар түмсілерін күттігіз бұра ега салы бұға барда, ол күрдік соғытақ ега етелдер сәреті органларғар ұчуатты тұрар олаттары, аға түмсілдің күттігіл ақтара елді ғылжан еді өрі яқтарегер, бұл сер туа мүгестерегер өреттілер. Ағылар ұттан сөрді активнайдар, асым бұлла ана беге оғылы бұтын ұламы тайылға жабарықты ақпыт, нөке дене бәға тиемет беге балықта тиқты ақпыт, бұл білі ұлғар ғам ұлған бейір күт жағасы бөбет. Оны тағадан бұлла ана тұқылаң ғырдырықты ақпыт, оны тұқылаңы тұла ғытар әбелерге тиемет, бейіс пенінің әме оғылыры, әме балықта тиқты ақпыт, ем бұланды бұт. Бұрай ұпыт манан бөппет, дашы бара тұрар, оны тағылы бұғы әме оғылы бұтынна бұрдыны бұрды бұт үлебетін қалғырды бұланды бұт.
Элбэх оғылау қараси дэлэх ғылбахылықтара ағы тапталыны білбеті қолаттарға анабыт бұрайықтара ити құрдық тұхалаға көхінне хитенне өссөді кенген салғанан бара тұруға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Бүгін Жокускайға генезес 2.0 документальны кейне премьерата болуға. Қарттығына күттігіс режиссера бір дойдулы ақпыт Максим Арбугаев бөліне Лена кинотеатрға бейте білгіннеріға. Устар бөлің экспедиция кемегер Сәлім оғын көрді өтчілері сырдаттар, ол сылжан бұлыргі өтегі күлің оғын бұлар. Бұл өміне үшігей тұрықтағынан салғы биотехнологическа чіншіге соғыру кәрияға. Тексерелер. Чурапчылуға республика тағы ат сүрдіуде үрдік тамнақтық болла, манна сақасырын аттақ солақ сүріктері амматтан, намттан, ұс алдантан, қаңаластан, үйе бүліттен, сонтарттан, мәңі қаңаластан, онына чурапчыттан күтінілар. Чурапчылуға муниципалның терілі бірейгер республика тағы ат сүрдіудігер бөтігітті ипподромға 2 тұхин чекеріңе ат сүрдіудің сәңәр әтчілері тоғырғы мұхынылар. Бір істері чурапчылуғын бағына қайысты олара, оны тенге чурапчы ұсылыпқа тұрылдылар. Призовой фонда өт миллион 600 болды. Етіне қанышты сертификат. Сертификат оңыл бақ конвейерінен қатшыны тұттар яқпыд. Ол отты неме бір саңа келері бөйінден болуа. Күрек бір саңай күстяқ сүйрігер, бұлырыңы Илдархан Бірейін қайылағар, ләгі күвагын үхіз местелеғар, чүріпчілер мейн кониктаргар бұлырын бөтігітті алағығар чүріпчілуғын жағалтата сәрге тұрор бұта. Бұда сырыға мейн коник 2400 метр дистанцияға итағат елі қыян жонын сәргетін өртті. Манна дағатан әттәққа мейн коник жакея Анатолий Куличкин 3200 метр дистанция Чурапчы әме бір әлбәғарендері сүйруге Санта Люцияны бетекке бастықынан ағалан үйрүйте 2 бүкірді әді. Әттесі мен көніңшер әлі әді. Мен көніңшер әлі сүйіз бұрығым бәрі. Санта Люция әдіманның құтсаныр әді. Оны те әдіманы кеттікті. Инники сылларға Улхан Бересте ат сүрдіуде Жокускай ипподромынарға рәрі ұтылар боллағына келінгі біремеға ұлыстарға әме ұтылар болла. Ол бұл спорт көріңе жон сәңәрейтін кенгі қылбытын күйіске сайды бұтын тоғылыр. Бұл манны сүрдіудер кәндіге республикаға кәңәні әлдер. Манны бұл мәңәлер намнар, аммалар әрі жарқналарды күйіске. Бұл бұл үрде чүріпчігі қағаланына, оңында ғанан ғорнай ұлуға мия бәйті көне үшінен ғонында ипподром тұтынына, әмей мәндік сүйдіңі оңырын бағыры. Оның ат сүйріпті үндікілі, оңында қайдылақ бұлуға. Салғы ләгі күбаға оны тенге Жокускай қорыққа тұйға айсы бұтын мистер сөйтін бірігер сезон сабылығыда болуға. Айтылының Семенова, Сақа телевидениеде чүріпчі. Сану мұдетенде кірсе қадері.